Үтүө күнүнэн күндү кинигэни таптыыр, кинигэҕэ сүгүрүйэр күндү ааҕааччым. Эһигини барыгытын Улуу Кыайыы 70 сыллаах юбилейынан эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Күн-дьыл ааһар, онтон кинигэҕэ суруллубут сүүһүнэн сылларга история кэрэһитэ буолан суруллубут суоруллубат диэн хараллан көлүөнэттэн көлүөнэҕэ кэпсээн кэһиилээх хаалар. Бүгүн биһиги Холгума нэһилиэгин олохтоохторо эһиэхэ билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Киэн тутта Мэйэ Хаҥалас дьонун-сэргэтин Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылаахтарын туһунан кинигэлэри. Биһиги Кыайыыны уһансыбыт дьоллоох олох туһугар сэриилэспит, үлэлээбит биир дойдулаах дьоннорбутун умнумуоҕуҥ. Кинилэр олохторо үүнэр көлүөнэ ыччакка мэлдьитин холобур буолуохтун. Күндү ааҕааччы, мин бу Холгума нэһилиэгин 300 сыллаах юбилейыгар ананан тахсыбыт кинигэни эһиэхэ билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бу кинигэ 2010 сыллаахха тахсыбыта. Бу кинигэҕэ Холгума нэһилиэгин историята, Сэбиэскэй былаас олохтонуута, холкуостааһын, сопхуостааһын, Аҕа дойду сэриитигэр барбыт буойуттарбыт, үлэ геройдара тустарынан ахтыллар киирдилэр. Бу кинигэни оттон эдэр көлүөнэбит ааҕан, бу кинигэҕэ үөрэнэн, үлэһит, үтүө-мааны ыччат буоллуннар диэн баҕарыам этэ. Мин Улуу Кыайыы биэс сылыгар анаммыт өйдөбүнньүк кинигэ икки тылын тутан олоробун. Кинигэ автордарынан буолаллар Николай Ильич Ефремов, Георгий Михайлович Сукачев, Марков Степан Степанович уонна Платонов Семен Семенович. Кинигэ бастакы туомугар сэрииттэн эргиллибэтэх биһиги дьоллоох олохпут туһугар кыргыс хонуутугар олохторун толук уурбут дьоммут-сэргэбит улуус оччотооҕу чулууттан чулуу ыччаттара уолаттарын сырдык ааттара кэриэстэбил бэлиэтэ буолан киллэриллибит. Кинигэ иккис туомугар Улуу сэрииттэн кыайыы кынаттанан эргиллибит буойуннар испииһэктэр киирбит. Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэриигэ биһиги улууспутуттан барыта 3 366 киһи ыҥырыллыбыт, онтон 1860 киһи тыыннаах эргиллэн кэлбитэ. Бу кинигэҕэ Мэҥэ Хаҥалас бары нэһилиэктэрэ киирбиттэр. Биһиги Холгумотуттан 79 киһи ыҥырыллан барбыт буоллаҕына, 49 киһитэ эргиллэн кэлбитэ. Бу кинигэни үөрэтэн ааҕан баран өссө ситэ киирбэтэх буойуттарбыт чуолкайдыыр биһиги эдэр көлүөнэ ытык иэспит бу кинигэни ааҕын, сэргээн үөрэтин. Күндү ааҕааччы, быйыл биһиги советскай норуот хаанымсах немецкэй фашистары үнтү охсубут Улуу Кыайыыта 70 сылын өрөгөйдөөх юбилейын бэлиэтиибит. Бу сэриигэ Советскай Союз араас омуктарын кытта Саха сирин үгүс хорсун уолаттара Ийэ дойдуларын көмүскэлин туһугар хорсуннук сэриилэспиттэрэ. Кинилэр билигин биһиги ортобутугар үгүстэрэ суохтар. Ааттарын үйэдэтиигэ мин санаабар саамай улахан үлэни оҥорбут дьоннорунан буолаллар. Бу кинигэ кинилэр тустарынан кинигэлэри суруйбут, киинэни оҥорбут дьон. Аҕа дойду Улуу сэриитин уонна педагогическай үлэ ветерана Афанасий Иванович Аржаков Кыргыһыылаах кэм кыттыылаахтара диэн кинигэтигэр кини суруйан Мэҥэ Хаҥалас элбэх солдатын историяҕа хаалларда. Бу Кинигэҕэ биһиги нэһилиэктэн биэс киһи киирэ сылдьар. Шестаков Михаил Петрович Первай, Соловьев Михаил Тихонович уонна бииргэ төрөөбүт Петр Спиридон Баһылай Поповтар. Бу дьон бэһиэн сэрииттэн эргиллэн кэлэн эйэлээх олоҕу уһансыбыттара. Ити Поповтартан биирдэстэрэ мин аҕам Попов Петр Афанасьевич. Манна ахтыллыбыт дьоннор оҕолоро, сиэннэрэ, биһиги бары Афанасий Ивановичка биһиги дьоммут туһунан суруйан, кинилэр ааттарын үөдэппитин иһин улаханнык махтанабыт. Күндү ааҕааччы, эн бу кинигэни аахтаххына Бу биһиги Мэҥэ Хаҥаласпыт улууһуттан барбыт ыҥырыллан Аҕа дойдулары сэриитигэр Ийэ дойдуларын хорсуннук көмүскээбит солдаттар тустарынан элбэҕи кинилэр бойобуой сырыыларын туһунан элбэҕи билиэҕиҥ. Үтүө күнүнэн мин Ефимова Наташа, Мырыма оскуолатын үһүс кылааһын үөрэнээччитэ. Эһиэхэ улууска бэчээккэ тахсыбыт «Кинилэр тыыннаахтар» диэн оҕолор айымньыларынан өйдөбүнньүк кинигэ күн сирин көрбүтүн билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бу кинигэ Кыайыы 70 сылыгар ананан таҕыста. Автора Хабарова Августина Семеновна. Мантан биһи оскуолаттан түөрт оҕо кыттыыны ылбыта. Петров Ким, Денисов Степа сэриигэ хорсуннук киирсибит эһээлэрин туһунан ахтыылара Портнягина Анита эйэлээх олох иһин бары дьон киирсибит бары дьоҥҥо анабыл акрохоһоонунан уонна мин кыайыыны уһансыбыт Ленинград оборонатын кыттыылааҕа сорсуннаах булчут Шестаков Михаил Петрович туһунан ахтыыбынан киирбиппит. Бу кинигэ оҕолор айымньыларынан, ахтыыларынан Аҕа дойду сэриитин туһунан элбэҕи билиэххэ сөп. Айымньылар литература араас жанрыгар суруллубуттара үчүгэй. Мантан элбэҕи үөрэнэн айарга холонуохха сөп. Ахтыыны, кэпсээни, хоһоону, акрохоһоону, тылбааһы уонна да атыны. Үтүө күнүнэн мин партнеры Анита, Бырама оскуолатын үһүс кылааһын үөрэнээччитэ, эйиэхэ өйдөбүнньүк кинигэҕэ таххыбыт кинигэ умнуллубат, туох да умнуллубат диэн акыра хоһооммун эйиэхэ иһитиннэриэхпин баҕарабын. Кырдьаҕастыын, эдэрдиин, ийэлиин, оҕолуун модун күүстэрин түмэн, дойдуларын көмүскүү амырыын сэриигэ туруммуттара. Улуу Кыайыы иһин мэктиэ тыллаах киирсибиттэрэ, норуот туһугар утуйар ууларын умнубуттара, лиһигирэн, лүһүгүрэн уот ардах курбуулаабыта, буулдьа силлиэ иһиирбитэ, аймалҕан быыһыгар тыастаах ыар сыллар ааспыттара.